Magrosaryu tamu. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman ta pu ngeni apin ing misterios king sala. Ing mumunang misterios, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king sala, ing mumunang mala king kasalan king Cana. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios at panagkat ning pamagbalik lub. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, Iligtas mu kami ketang api ning impyernu, iyuli mu sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios, ing pamanaliwanas kang Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Jesus, ing aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bang na ning pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing buntung mung Anak, king bie na't kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apikarasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku na King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yan nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu karing sabla. Kaniting solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, iyabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimuri ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Joel, Rosario, Josel, and Janina Castro, Nestor Lampa, Mr. and Mrs. Homer Liangco, Miss Rita Horton, Miss Rosita Taniedo, Mr. and Mrs. Joel David, Mr. and Mrs. JV David, Mr. and Mrs. Jervy David, Yolanda Quiroz, Mr. and Mrs. Ivert Carandang, Mr. and Mrs. Rodel Celso, Mr. and Mrs. Vener Tolentino, Mr. and Mrs. Guster Glenn Celso, Mr. and Mrs. Richard Bill Celso, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lerma Dizon, William and Annalisa Nicdao, Mr. and Mrs. Willie Dimabuyu, Landing and Mirna Gopez, Nelly Tuazon, Mr. and Mrs. Joel and Jelen Gomez, Zenaida Pagku, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Mr. and Mrs. Nathaniel David, Mr. and Mrs. Erickson Rivera, Mr. and Mrs. Melvic Diaz, Allen and Carol Paras, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Mrs. Esther Dizon, Darmin and Karen Dizon, Mr. and Mrs. Peter Balois, Mr. and Mrs. Norberto Dimabuyu, Gloria Gigante and children, Lynn Pelayo and children, Belen Dimabuyu, Jafar Pham, Juliana Sason, Joey de la Cruz, Marilyn Ocampo, Cecil de Leon, Nilo and Liza Siron, Maria Asunta Elia, and Cyrilla Therese Evaristo, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyu, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Albert Mercado, Mrs. Linda Mercado, Mrs. Angelina Guevara, Mr. and Mrs. Roman Perez, Mr. and Mrs. Rani Perez, Simereta Guevara, Mr. Maria Banag, Mrs. Agnes Laksamana, Mr. Mark Anthony Mercado, Elvin and Judy Ann Yap, George and Christy Rivera, Mr. and Mrs. Vilma Valencia, Digna and Diane Sambilay, Anjanette and Alexis Garcia, Alan and Lota Garcia, Engineer Fidel Matic Bruno, Edwin and Myra Guevara, Ruel and Alice Laracas, Glad and Levi Tayag, June Guevara, Jess and Agnes Sarmiento, Michael Lampa, Lourdes Escoto, Aurelio Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Antonia Baking, Alex Roncal, Joey Co, Amanda Macaspac, Albert Mercado, Renato Esteban, Mr. and Mrs. Honorato Pineda, Chris Nafe Datu, Laurenciano family, Norma Capili Sumang, Esmeraldo Sumang, kambe da pu ring karelang familia. Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Magdalena David, Mr. and Mrs. Noel Tolentino, Miss Ana Michelle Limpin, Mr. and Mrs. Mike Zawulda, Mr. and Mrs. Joy Jesus Asuncion, Mr. and Mrs. Marlon Limpin, Mr. and Mrs. Marwin Limpin, Aaron Nicdao, Arturo and Clorinda family, Rodrigo Jr., Randy and Girly, Heidi and Hil Dante, Rose Cortez, Orlando Cortez, Arturo Cortez, Marian Montemayor, Marilu Cortez, Prudencia, Sergio Jr., Marilu and Maricris Lagman, Humphrey and Mirna Herbacio, Antonio and Mirna de Dios, Edward, Mila and Kate Nicole Angeles, Benigno and Angelita Angeles, Lita Pineda, Ashley and Janet, Baraceros family, Adelia and Christine Janet and Chavez, Yolanda Miranda, Winnie Miranda, Gloria Miranda, Hilbert Miranda, Gina Miranda, Angelina and Ricardo Datu, Mr. and Mrs. Alberto Kalilong, Tuazon, Carreon, Quiros and Mariano family, Jaywin Salted Egg, Jesusita Bolus, Mr. and Mrs. Hazel Bonifacio, Mr. and Mrs. Ronald Batak, Mr. and Mrs. Virgilio Villaruz, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labung, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Maria Noreen Mendoza, Maria Elena Pelayo, Mr. and Mrs. Mark Ian Balois, Merville Darrell and Merel Valencia. Para king birthday da ri Renato Manialak, Maria Aurora Tayag Ocampo, Allen James Perono, Lourdes David, Johanna Marie Pingul, Evelyn Sotomayor. Para king complete healing da ri Maria Filipina David Macapagal, Veneranda Messina, Luz Santos, Alvi Yabut, Evelyn Dimabuyu. Para king quick recovery da ri Maria Baluyut, Juanito Ocampo, Nards and Ami Mungkal family, Virginia Malig, Menard Mungkal, Julia Marilyn Batak, Raymond Eric Manguera, Luzbert Gopez. Para king kaladua da ri Amado, king kayang 16th death anniversary, Petronila, king kayang 16th death anniversary, Joaquina, Juan, Gloria, Tiburcio, Virginia, Fermina, Dominador, king karelang death anniversary, Leonor, Noli, Edwin, Candida, Pedro, Wilfred, Emerenciana, Marshall, Jaime, Carmelita, Rebecca, Conrado, Ponciana, Ramon, Angelo, Maria, Agida, Virgilio, Isabel, Cornelia, Sergio, Pedro, Emiliana, Rafael, Dominga, Picastor, Felipe, Odon, Nazario, Tomas, Regina, Omulo, Arsenia, Maria, Carlos, Jesus, Ricardo, Francisca, Norma, Alberto, Marion, Eloy, Divina, Jose, Ernesto, Vicenta, Rosalia, Abelardo, Gomer, Armando, Apolonia, Pedro, Magdalena, Severino, Victor, Sergio, Augusto, Almario, Irma, Kenneth, Kyle Gabriel, Kurt Angelo, Michael, Joylin, Enrique, Jaime, Alfredo, Maurilia, Marinel, Rosita, Ernesto, Jaywin, Rodolfo, Elicita, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Mitipun anting metung a familia kaniting kafiesta ning Pangaindu nang Maria, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Sinung mas malumanay sa pugung kumakaway? Sinung mas dalisay sa hamug sa imaymay? Sinung mas malambing sa mapaglarung hangin? Sinung mas maningning sa buwan at bituin? Abang Maria, mahal naming ina, maglandas tungo kay Jesucristo, buung tiwala kanyang winika, maganap nawa King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios, at Indu tamu mu naman. Babang sasalubungan taya ining bayung banua, aduan ta king Indung Birhen king tayra na katamu, talnan na katamu sana, bang kanita, yubug na katamu, makananu neng peparagul ing anak na, paragulan na katamu king kasalpantayanan, king kapanaligan, at king mitmung tiwala king Apung Ginu, lalu na ining daratang a banuang 2021. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ring sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa. Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ibpa, pagmulan ning sala ning sablang panaun, ing Birhen kigli ne't beit ing Anak mu a mayayaus, makapagmulalang Dios, Prinsipi ning kapayapan. Mananu na sanang ding panalangin na ing kalam ning lugud ning metung a indu maging tula ne sana ning kekeng balayan kekaba ning panaun. Ing keyang pakibat a beit ning metung a makapakumbabang pusu, agyagan ne sana ing Espiritu mung mandatila king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sa ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, Tinubud ning Dios ing keyang Anak, mibait ya king metung a babai, at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da reng Judio. Banal lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Ating katunayan king ikayu pin anak na kayu. Tinubud ne ning Dios ing Espiritu ning keyang Anak kareng pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristo kekatamung Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko at atagpuan da la ri Maria ampo ni Jose, at ikit deng bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras ne ing aldo maserkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel, bayu ya pa kinagli. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Ay. Uy. Ito tao. Mayap a bengi pu. Handa ka na ba? Handa na sa 2021. Kung handa na tayo sa 2021, palakpakan ho natin. Palakpakan taya pu ing bayung banua. Siguru pu anyang kutang king handa ka na ba, nanu na ngan ing linub keng isip yu, ne pu? Handa ka na ba? Buri sabian, kumpleto na reng prutas keng lamesa. Yapin pu reng sabian da, kailangan mamu ka kanung miyayaliwang mabilug a prutas. O itang duster ta kanyan a polka dots. Makasadya ne naman. O kaya pu retang kekatamung baryang pikusing-kusing tamu, lalu na bawal pu kanu ing papakbung, ana, ne pu. Sinabi na ning kekatamung maganakang gobernor. E pwede, anya pin dapat kusing-kusing ta namu. At kaybat, pabuklat la kanu ring egana-ganang awang, pati na ring egana-ganang pasbul, egana-ganang opening na ning bale. O yan pu, handa ta nan talaga. Pero wait, ngana. Bayu taya luban ing 2021, maralas daramdaman tamu pu kareng Public Affairs and News Department da ring miyaliwang networks, yapin itang magbalik la. The year that was, ngana, o kaya year-end report, ngana, o kaya balik tanaw sa 2020, ngana. Miyaliwa la pu ren. Nanu ing gawan da? Simenya ing milabas a banua. Palage ku pu, o ining panagkat na ning Indung Birhen kekatamu ngening bengi, pablasang yaman, anyang datangan de reng pastul, dakal ya pu belita ring pastul kaya, at keng milabasan tamung pamagsimbang bengi, ikit tamu ing kasalesayan. Kening ebanghelyung dimdam tamu ngana, bibule-bulayan na ing sabla, at sininup na ngan king keyang pusu. Kaluguran kung kapatad, 2020, the year that was. O, malungkut ko ngan. Kasi, aliwa ya talaga, nga tamung sasabi, ining milabas a banua, ne wari, 2020, ngana pu nitang metung a kaluguran, kasi kanu ating mekasabi kayang feng shui expert, ing 2020 pu kanu kasi, nung akit me, dos, dos, makasiklod ya kanu. Nakaluhod kasi, Father, ngana. Kaya mahirap ang buhay, ngana. O yak naman pu, e ku naman lalo nang tita. Tutu, ing 2020 tamu pu talagang makulay ang buhay. Miyaliwa pu ing delanan tamu. Magumpisa keng akbung na ning taal, anggana keng pandemya, anggana pu keng albug, anggana keng miyaliwang uran. Balamu pu, ana nitang metung a ikit ku nandin keng text, sina ketang roller coaster ride. Up, down, up, down. Pero neng kai mas maralas na kanu ren, down, down, down. Bayu ka pa mag-up pasibayu. But the good thing and the good news is, atin yang up, ne pu. O yan, tutu, sabian na nitang feng shui expert, makasiklod ya, nakaluhod, ngana. Pero palage ku, o ini mu ing gewa tamu ngening banua ngeni. E na naman buring sabian 2020, talagang, ay, nga mu, alang kwenta, nga mu sumabi. Ali, uling ala ne mang gewang marok ing Apung Ginu, e, mare. O yan pu ing kekatamung panikwanan, kilalanan ngeni. Ining 2020 ngeni tutu, kadakal kekatamu mipasiklod. Mipasiklod tamu ban mangadi, ban manalangin. Uling bandang tauli, kaybat ning egana-gana. O yan pu, miras ta ketang puntung kinapit tamu mu keng Apung Ginu. At minalig tamu kaya 2020, atin ta pu sigurung maragul a pibule-bulayan kaniti. Kalupa na ning Indung Birhen, wa tutu, masakit ya, pero dakal la pu deng leksyun a malyari tang balikan. Metung mu pu ing pilinan ku, yapin itang nung atin yang gewang mayap ini, yapin itang mibalik tamu karetang esensyal keng bie, the most basic in life, e wari. Yan pu ing kekatamung kilalanan ngeni. Pota pung nyang normal pa ing bie, dakal bage e ta makaing pansin, e ta makaing sikasu. Pero ngeni, mibalik ta karetang very basic. Alimbawa, mumunan dili. Kanita pu, subung Nutrition Month, karin taya daramdaman ini, health is wealth, nga tamu. Ngeni pu, tutu yang tutu yan. E wari ngening banuang milabas, menguku ka mu, sinigam ka mu, ala kong layak yan, ala kong kalamansi yan, ala kong hanik yan. Agad-agad lilingunan me ing sarili mu. Agad-agad dininan meng importansya ing sarili mu. You are always keeping yourself healthy. Pasiknangan meng parati ing resistensya mu. Ita ing mumuna, going back to the basic, ing pinakamaragul a regalu ning Apung Ginu, ing bie tamu. Iningat taya. Nanu pa? Ing kadua, menga-lockdown, lockdown tamu, the family. Ale? Nyang nung health is wealth, kaybat tutu ya pala, tamung metung, balamu cliche ne, balamu pu, piramdam-ramdam ta ne mu, pero ngeni meging tutung-tutu yang penamdaman tamu. The family that prays together. O, len mu na. Ikit taya pasibayu itang value na, itang kekatamu pung pamisasanmetung keng pamanalangin. Kanita, medyu busy nge gana-gana. Dakal ta gagawan, dakal ta pagkabalahan, dakal ta sisikasuan. Ngeni, we find time bilang pamilya, magrosaryu ta pa. Kasi ala ta nang balung gawan, e wari, ayalben ta no ngan deng Netflix, ayalben ta no ngan deng e gana-gana. Potang kaitipunan mu la, mangadi tamu. When was the last time? Malambat na. Pero this year, milyari na naman yan. Menganalangin tamu. Ating metung pa sigurung leksyun na mibalik ta keng basic, yapin pu itang kinalawat tamu pasibayu keng Apung Ginu. Menalig tamu pasibayu keya. Pane ke pung sasabian ini, e wari itang where reason ends, faith begins. Bakit? Kasi tintang ketang puntung, nanu na kanyan, e ta na balu ing gawan tamu. Diyos ko, angga ta na yata keni. Talagang ala nang aliwa sumaup kekatamu nune ing Apung Ginu. Miras ta ketang puntung a ita, it's a very beautiful realization. Minaling ta ngan pasibayu kaya. Kalupa na ning nuan a Indung Birhen, akit tamu pu na kening keyang mismung bie, pepakit nang malino, na dakal ya bage e aintindian, pero sininup na ngan keng pusu na, at pegumpisa nang pibule-bulayan ing e gana-ganang a iti. Wa, tutu, dakal ya pu hamun, dakal ya pu challenges, at binye kekatamu ing 2020. Pero, magal ka, pero hindi ibibigay. Painawa mu siguru. And then, we move on to 2021. Makananu tayang arapan iti, ngaku pin pu nyang magumpisa ing misa, mengari keng anak, tumaid ka keng indu. Potang makataid ka keng indu, balamu you feel so safe, ale? Dalan ya mang lilipatan yan, matau mang lugar, brownout man, sumakatalan ka kang ma, ala kang kakarugan, ala kang pitakutan. O yan pu ing kekatang gawan ngening 2021, tairan na kata sana ning nuan a Birhen. Nung makananung peparagul ne ing Ginu tang Jesucristo, itamu man paragulan na katamu. Aliwa pu ing katawan ning paring mataba ing paragulan na, nune, paragulan na sana ing kapanaligan tamu king Dios. Paragulan na sana ing kasalpantayanan tamu at ing kekatang kapanayan, ing pag-asa keng Apung Ginu. The 2021 sana, makapanaya ing grasya at bendisyun ning kanuanan na ning Apung Ginu. Pansinan yu pu, detang kekatamung akasanayan keng Pinoy, pati na pu kareng amana ta kareng Chinese keng Feng Shui, e gana-gana, polka dots, pera, ale? Palub la ring grasya nga tamu, palub ing swerte nga tamu, nanu naman ing swerte ngayan? Kaya gana-gana pu, balamu, it's all for prosperity, kasaganaan. But this year, it's a beautiful realization na e ngan puru kasaganaan. Wa, tutu, kailangan taya yan, pero neng kai secondary ne mu. Ing importante, ikit tamu pasibayu what is basic, what is essential in life, o ita pu ing ikit tamu. Anya pin aduan tamu king nuan a Birhen, tairan na katamung parati. Bang kanita kalupa na mabiasa tamung mibule-bule at salpantaya manalig keng Apung Ginu. E mu ing pibula-bulayan tala nune sinup tala king pusu tamu ring dakal a leksyun likwan na kekatamu ning 2020. At ngening 2021, ngaku pin tairan taya. Bang kanita, ikabyus na katamu. Bang kanita idalakit na katamu pasibayu Naitawid natin ang 2020 sa tulong, sa awa ng Diyos. Anya pin pu kening dalit a pakibat, panwana na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Naitawid natin dahil sa awa ng Diyos king pakalulu na ning Apung Ginu. Ngening 2021, tumahid ta keng Indu. Bang kanita, alampasan taya naman. At damdaman tamu ing eganaganang grasya at pakamal na. E ku balu nung atatandanan ye pa, atin na kung kinuwentu misan kekayu retang minda. Apotang makola, lumual la keng bale ra, kailangan da pa rugung dumalan keng metung a ilug. Sungabak, ngana ning ima, "O, talan ka kanaku," ngana, "makanta e ka misakab, e ka mituag," ngana, talan ya ing anak. Anyang pauli na la, meragul ya ing ilug. Ngana siguru keni. Nya pin ngana keng anak na pasibayu, "O, pagkalupa nitang landin ne, talan ka kanaku," ngana nining anak, ay, nining ima keng anak. Mekibat ya ing anak, "Ma," ngana, "ika nang talan kaku," ngana. "Yakung talan, ikang talan, e ya parehu ita," ngana ning ima. "Ali ya," ngana ning anak. "Bakit?" ngana ning ima. "Kasi," ngana, "sung akung tinalan keka, malati ya ing gamak ku," ngana. "Pota atabili ra ka. Manabu ku," ngana. "Pero sung ikang tinalan kanaku," ngana, "maragul ka gamat, e mu ku atabili." Kaybat ing metung a ima, agyang kapilan, e na ne man itabili ing anak na. Malaus ya nang mipariwara, mipahamak, aliwa mu sa ing anak na. Anya makanyan tamung tumahid king Indung Birhen. King pamanahid ta kaya, aku pin, you will feel safe. Panikwanan tamung maging matapang king pamanalan kaya, uling king pamanalan ta keng Apung, king Birhen Maria, tairan na katamu at idala na katamu king pakamalan nang Anak. At tairan na katamu papunta king Ibpa, king mitmung kapanaligan, king mitmung tetagan, at king mitmung pag-asa. Na ining daratang a banua, sana panwanan ne pang lakwas ning Apung Ginu, para king balang metung kekatamu, karing mabilug tang familia, king mabilug tang komunidad, king mabilug a parokya na ning Mayap a Pastul. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa, ban iting bayung banua, gawan na katang metung a bayung balayan. Mananu na sanang ing Indu ning Dios, saupan na katamu king kekatang pamanalangin. Ngatangan pung manalangin at sumabi, Ginu, panwanan mu ke ngan. Ginu, panwanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a penandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panwanan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe, pamanayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapag-obra, manalangin ta king Ginu. Ginu, panwanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu at lugal para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king bie at migit pang pamangambil kaniti, Para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage at metung a diwa ning leguan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu, para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man e mikayanak, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalus at talapamayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, katmuan me ing banuang iti king kekang lugud at ganaka. Ibuklat me ing paintungul kekami ban ayarapan mi yang alang takut, mitmung tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ning umpisa ning kekaming kaligtasan, kaniting kafiesta nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Virgen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Iya, alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu. Iya, a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susun a kalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen at mitmung tula king pamibait na king mengabus. Kapamilatan na, ring anghel karin banua yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Magkanta ta ngan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, yatad na ke sana king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, aldo na ning New Year, atin pa pung metung a misang alas 8 na ning abak, pero bayu ita, atin pung Oras Santa pablasang tinud yang first Friday, not only of the month, but of the year, ne pu. Nya pin deng Apostolado ning Panalangin, ila pu ring kayantabe bukas manimuna king vigil ampo pa pu ketang misa. At kabang mag-Oras Santa, deta pung bisang mangumpisal nung atin, atyu ku pu ketang gulut. Keng pung Sabadu, pablasang first Saturday ne man, atin tamu rin pung misang alas 7 na ning abak, panimunan da naman deng Legion of Mary 1 and 2. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Last na mu. Kaybat itang Sunday, magbalik tana pu keta regular schedule. Abak pu, alas 6 ampong alas 8 ning abak, at itang gatpanapun, alas 5 na ning gatpanapun. Iduku yu pu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing balang mayap a kalam manibatan king Ibpa ning sala, mananu na sanang ipagkalub na kekayu ing keyang grasya at sablang kanuanan at ikabus na kayu king sablang kaligaligan, kekaba niting bayung banua. Amen. Pagkaluban na ko sanang matibe kasalpantayanan, alang kupas a kapanaligan, at lugud a manatili manggaman king kapupusan. Amen. Panuanan na ko sana ring sabla yung aldo, at dapat king keyang kapayapan, pakiramdaman ding kekayung panalangin, at tairan na kayu papunta king alang anggang bie at ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, patayid ta kang Maria. Salamat king Dios. Happy New Year! Mayap a bengi pu. Sablang anak ning Dios, munsu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa. Salamat pu mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, munsu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu't pasalamat king Ibpa. Salamat pu mibait ya i Jesus. Salamat pu mibait ya.